Sekarang saya lanjutkan kembali. Manggali sejarah adat Luak Nan Tigo dari Kato Pusako. Bab kalima. Pakaian Datuak dijadikan sebuah adat, yaitu sarawa hitam, galembong, tapak itiak, ketek kaki. Sehelai sarawa berwarna hitam. Bagian ke bawah kakinya semakin mengecil dan bagian ke atas pinggangnya semakin besar. Pisak sarawanya besar dan panjang. Si pemakai kalau melangkah dan berjalan, supaya lebih leluasa bergerak, karena pada masa itu para datuak juga pesilat yang tangguh. Dinamakan sarawa galembong, tapak itiak, ketek kaki. Kemudian, dibuatlah kato pusako adatnya. Basarawa hitam nan galembong, tapak itiak, ketek kaki. Ka panuruik aluih nan luruih, panampuah labua nan pasa, ka dalam korong dengan kampuang, sarato koto jo nagori. Langkah salasai baukuran, martabat nan onam mambatasi, murah jo maha di tampeknyo. Baiyo mangko bakato, batolan mangko bajalan. Bajalan surang nak dahulu, bajalan baduo nak di tongah. Himek jimek lah pangulu, martabat nan kalimo jan nyo lengah. Gunanya sarawa galembong, tapak itiak, ketek kaki. Di lahia panuntuik kaki, di batin aka jo budi nan bajalan. Kemudian, sarawa hitam galembong, tapak itiak, ketek kaki dijadikan sebuah adat sebagai perlengkapan pakaian Datuak di Luak Nan Tigo. Itulah sarawa hitam galembong, tapak itiak, ketek kaki. Nanti akan saya lanjutkan kembali dengan kain cindai basahan baragi atau kain kauciak. Terima kasih.